Light in the window, the table spread and splendor. Someone standing by the open door. I can see the sweet faces, they're all familiar. No one old or free anymore. My love so my heart is ground, and I can spread my wings. Hallelujah. Lord, I've never been this close before. I see the light, Light shine and it's just a matter of time. I can see my father standing by the door. This world Witness, and I'm ready for deliverance, hallelujah. Lord, I've never been this I see the light, light shine and it's just a matter of time. I can see my father standing by the door. This world Witness, and I'm ready for deliverance, hallelujah. Lord, I've never been this I see the light, light shine and it's just a matter of time. I can see my father standing by the door. This world and I'm ready for Deliverance, hallelujah. Lord, I've never been this light shine And it's just a matter of time. I can see my father standing by the door. This world is and I'm ready for Deliverance, hallelujah. Lord, I've never been this close before. Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise you, Jesus! Praise you, Jesus! Hallelujah! Faatalofa atu i le paia ma mamalu o tatou aiga Ekalesia i lenei afiafi. Afai ua e fiafia ia Tama i lenei afiafi, faaali mai se pati. Hallelujah! Praise the Lord! Amen! E lelei ma fai vavega le Atua le tatou te auauna i ai i lenei taeao. Amen. Nei afiafi, valaaulia lo outou paia ma lo outou mamalu. Se i outou tutulai mai luga. Amatalia le sauniga i lenei itula o le taeao. Praise the Lord. Faatalofa atu i le tatou mafuta ai foi ma le susuga i le Failautusi Aoao o le Faalapotopotoga Alofa Tunoa i le lalolagi atoa, patipati mai mo le susuga i le faafeagaiga ia Sakaio. Faatalofa lenei taeao i se isi ua faapena ona asia i tatou o se agaga fou i totonu o lo tatou aiga Ekalesia, patipati mai. Glory, hallelujah. Faatalofa lenei taeao le susuga i le faafeagaiga ia Fiu, faapea le faletua ia Hana, amen, patipati mai. Faatalofa i le paia ma le mamalu o si o tatou aiga Ekalesia i lenei taeao. Viia le Atua ua faapena ona tatou aulia mai lenei taeao, amen. A o ta atu le pese le au lenei taeao, ia siva mai ai, sauni ai foi lea o lou taulaga viiga. Praise the Lord. I've got peace Like a river, I've got peace like a river. I've got peace like a river in my soul. I've got. Sing once more together with the band and mics. O le Alii, ia afio mai. Afio mai, o faatumu mai i le mea nei, i le mana. tatou, tatou maua ai lenei taeao matagofie i le alofa ma le agalelei o lo tatou Tapaau oi le lagi. Ia o le viiga lea ma le faamanu a lau fanau. E le lilo, e le lanu, e le feauauta'i se mea matou te faia, o le suafa manumalo o Iesu Keriso e matou te pese ma faaleo ai viiga le Alii o lenei taeao. Aua e tatau, e tatau, e tatau ia te oe le viiga lo matou Tama. Ia faafetai lau taitaiga i lena vaiaso e oo mai i lenei aso amata o lenei vaiaso. Ia po o le aso Sa mulimuli foi o lenei masina, faafetai ai lo matou loto lo matou Atua i le aao laveai ma le aao faasoa, le aao taitai ma le aao faaloaloa o lau afio i luga o lau fanau. Manuia mea uma lava le Alii i totonu o le Ekalesia mai Peresepa e oo atu i Tiperia. O ia ai au faamanuiaga, o ia ai lou agalelei ma le paia lau afio. Ia tatalo i lenei taeao, faamanuia le alu o lau talalelei ia Samoa, alu ma le afi, alu ma le mana le feau o lau talalelei. Haleluia, manualia galuega faasalavei a le pogisa. Maua se agaga e auauna ma liuliu ia te oe foi le viiga ia te oe. O ai se aiga, o ai se mai, haleluia, ia ia faamalolo ma ia i ai lau faamalologa ia te i latou. Faamanuia lenei taeao i manaoga o lau fanau ma le talanoa atu i lenei taeao ia te oe. Faamanuia le mafutaga fiafia foi feiloai ma le uso auauna toeaina mai Amerika. Ia faafetai lo matou Tama, faamanuia foi le le tapuaiga a le faletua ma le nofo a alo ma le ekalesia i totonu o Seattle, i ai le agalelei o oe lo matou Tama. Matou manatua le tapuaiga si o matou Tama i Puapua Amerika Samoa, i ai le manuia ia te ia, i ai lau faamalologa o tumau lau faauuga, iu atu mea uma i lou viiga. Faamanuia upega tafailagi, i ai le manuia o lau afio, faamanuia tinā ma tamā matua o le Ekalesia. Haleluia. I ai le agalelei o lau afio, matou manatua foi upega tafailagi, i ai le agalelei o oe lo matou Atua. Ia matou tapuai faatasi i lenei aso. Tuuina atu foi le faamoemoe o le autalavou i le afiafi a nanei, ia agalelei mai lau afio, faapolokalame lau afio mea silisili, iu atu mea uma i lou viiga ona o Iesu. Everybody says. Amen. Ave le pati e viia le Atua. Praise God. A tā tatou pese lea na e alu lea e faatalofa, faafeiloai tatou mafutaga. Io. Ai lea i luma i le tatou Sui Taitai. A le tatou Failautusi, sau e faatalofa. Tuu lou nofoa, alu e faatalofa. E viia le Alii. Siva mai, siva mai, siva mai. God is good. Lei le Atua. Taimi uma. Faatalofa se lima i ou tafatafa ona e alaala mai lea. Praise God. Suafa manumalo o loto lautele o le tatou Alii o Iesu Keriso, faatalofa ai le aiga o le Faatuatua. Haleluia, o tatou i ai i lenei vaega o le aso. Haleluia, tatou i ai i le amataga o sauniga. Ia faatalofa i so o se tafa o Samoa, mafai ona maua ai e le gata i lea o upega tafailagi. Ia mafai tatou mafuta faatasi i lenei taeao. I ai le agalelei o le Atua, i ai foi le pai a le Atua, felava so o se mea o lo o e i ai, faatalofa foi Amerika, haleluia, faatalofa Hawaii, faatalofa Australia, faatalofa New Zealand. Greeting in the name of Jesus Christ, our Savior and our Lord. Hallelujah. God bless you all this morning. Hallelujah. O tātou i ai faatasi i lenei mafutaga. I ai le agalelei o le Atua. Faatalofa le tātou ekalesia. Hallelujah. I ona vaega eseese. Viia le Alii. Ia, faatalofa faapitoa ou te fai tātou mafuta lenei taeao. Ma le susuga i le failautusi aoao o le tātou faapotopotoga. Toeaina mai Amerika. Ia, ave le pati, ave le pati. Lelei le Atua. Taimi uma. Ia, faatalofa atu foi i le faletua o nofo tapuai mai. Ia, ma le aiga mafuta i totonu o Seattle, Washington. Haleluia. Ia faamanuia atu le Atua ia te oe le tinā, manuia le tama. Le agalelei lava le Atua, ala fiafia mai lenei taeao, te iloa foi sa maua se fesootaiga lenei taeao. Ia, ae le i agai mai i lenei taeao i le mafutaga. Viia le Alii, upega tafailagi, talofa, talofa, talofa lava, faamanuia atu le Atua. Faapitoa foi se faatalofa i nai o tatou aiga, uso ua asia i tatou i lenei taeao. I ai le agalelei, ave lau pati e viia le Atua. Ai tamā ma tinā ma uso ma tuafafine so se tasi. I ai le agalelei o le Atua. Faatalofa atu Bishop i lenei taeao. Haleluia, i ai le agalelei o le Atua i lau tapuaiga, faafetai tatalo. Viia le Alii, faamanuia atu le Atua lana faauuga ma le faamalologa mo oe tamā. Ia, ia, alofagia lenei ituaso a o i ai oe, ia po ua e usu foi e fai sau morning tea. Ia, viia le Alii, po o ai se isi a lua morning tea lenei taeao. Ia, alofa atu i ai, viia le Alii. Ia, faamolemole a oo ina alu tatou polokalame, le a tuu tatou failauga, le tatou mafuta ma le toeaina a. Praise God, toeaina mai Amerika. Ia, viia le Alii o le tatou failauga le lenei taeao. A o alu tatou polokalame lea, faamolemole oe na e te sau ma lau mea vaelele faatau mo le polokalame autalavou, o lau ponko. Aumai luma i i, a, le tatou praise God. Hallelujah. Mai le faataitai ai, ia, tatou polokalame. Uma loa le lauga, fai loa le tatou faataitaiga a le tatou praise God. O le tatou polokalame le fai o ia e le umi a tatou polokalame na tafaoga la mea ia ma le aiga o le lakou ponko le i a. Ia, viia le Atua. God is good. All the time. Sauni faalogo le upu a le Atua lenei taeao. Tatou tulai faatasi. Haleluia, faafeiloai le ma le upu a le Atua. Hallelujah. Toeaina. Haleluia, Mulipola. Sakaio, viia le taulolo. Momoli mo oe le upu a le Atua i lenei taeao. Tapena lou loto. Haleluia, Agaga Paia, afio mai, sua tosina o matou loto uma e faatali le pau ane. O au faamanuiaga lau upu folafola i lenei taeao. Faamanuia mo mauna toeaina. Glory, hallelujah. Sa maua e tatala. O lo o e lotolotoi i totonu o lenei mafuta. Matou pepese ma viia lau afio. Aua o oe e tatau ma ono mea i ai le viiga Tama. Matou sauni matou te faalogologo, a o lo o e aoao mai o matou tagata e auala i lau afioga. Aua o lau afioga o le sulu lea i o matou vae ma le malamalama i o matou ala. O lau afioga e te saili mai ia te i matou ina ia matou faia lou lava finagalo. Tama lenei taeao, tapena lau auauna i le mataupu faapena ona ou talanoa ai i le Alii i lenei taeao. Avea lou leo e fai ma fofoga o lau afio i lenei taeao. Se upu o le a aoaoina le Alii e, ina ia matou faia lea upu e fai ma mea suamalie i o matou loto, ma mea e faapena ona manogi sasala i totonu o lau fanau, aemaise o le la lagonaina lau upu i lenei taeao. Faatasi mai, faamanuia i lau auauna o le fale ma le faletua, aemaise o lau faigaluega seia oo atu lava i se pito iti. Tama faatasi mai i lenei taeao, i lou lava suafa Iesu. Amene ma amene. Faatalofa i se lima e te le i alala i lalo. Amene ma amene. Thank you, praise team. Hallelujah. Ia ou te talitonu ana, lea ou te mautinoa o le taeao le aoga sa. Amene. A outou i nei Samoa. O lau talanoa atu foi la faafaiaoga o le aoga sa. Amene. Amen. Praise the Lord. Fai tagata nei o autafa. Ese lou aulelei lenei taeao. Amene. I le nofo mai a oe le Kerisiano, tatou te lagona taitoatasi le alofa ma le agalelei o le Atua. Amene. God is so good. Amene. Lelei ia o le Atua. Amene. Pei ona tatou i ai nei taeao. Lea ua ou tu nei i luma i i ma ou tilotilo i le tou Tusi Paia lea i Sole. O le tusi tonu lava la lea, lea la u talanoa ia te oe i le taeao lenei. Amene. Muamua le Korinito lona mataupu e 3. Amene. Praise the Lord. Ai anga i loa e fiu lau mataupu lea la fai i le taeao lenei, sue loa lana tusi i le muamua le Korinito lea, taatia ai loa i. Ia lea la lau faiaoga, lau faiaoga atu ia te oe i le taeao lenei, leaga o le aoga sa tatou mea. Amene. Amen. O au ia e le o se faiaoga. Amene. O au ia o le failauga, but le title e uu o le faifeau. E a foi? E ono mea le faifeau ia i title uma. Amene. Mai ai le faiaoga e oo i le aposetolo, fai evangelia. Amene. Fivefold ministry, e ono mea e tatau lava i ai le a foi le mea tau o le faifeau tausinuu. Amene. Praise the Lord. Afai la ua maua lau tusi lena i le muamua Korinito lona mataupu e 3. Manaia ia o lenei mataupu, la ua ou taumafai aoao mo o tatou uma lava. Amene. E le faapea na o outou. Amene. O lenei mataupu, o se mataupu e lui ai lou tagata auauna i le Atua. Amene. I'm trying to challenge you this morning i le mataupu lea ina ia e sau le lotu. Avea oe ma tagata auauna i le Atua, avea oe ma totino o se ekalesia. Ua e malamalama i le mataupu lea. Amene. Praise the Lord. Mai saupati. Leaga o le tasi nei mataupu e faasino tonu lava mo le tagata galue i totonu o le galuega a le Atua. Amene. Praise the Lord. O le mataupu nei e tau o le sefuluai. Amene. O le mataupu leaga o le, e le o se mataupu na totofi pe e appointed mai e le susuga i le faafeagaiga. Amene. O le mataupu na sausao lava mai le Atua. Hallelujah. Praise the Lord. Muamua le Korinito le mataupu e 3, tatou faitau mai le fuaiupu e 6 seia faagata i le fuaiupu e 9. Amene. E 6 faagata i le fuaiupu e 9. Praise the Lord. Hallelujah. A maua na tatou faitau mai ai faamolemole. Hello. Ia, tatou faagata i ina. Amene. Se vaai la le mea la lea ua sese ai i le mataupu lea lea laukele i luga i le tusi lea a I mean, aposetolo. Amene. A o le mataupu faamolemole leai, o le Malaki lona mataupu e 3. Ona o lau talanoa ia te oe le mataupu o le sefuluai. Amene. Tatou faitau mai la ia i le Malaki na le mataupu e 3 fuaiupu e 10. Leaga o lau mataupu ngā mo ngā ngei lau talavou a lea ua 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 tautua ia outou i le taeao nei. Amene. A lau talanoa ia te oe i le mea tau le sefuluai. Malaki, le mataupu e 3 fuaiupu e 10 faamolemole. Sefuluai mea, tu mea, i le fale e tuu ai mea, ina ia i ai mea i fale, ma ia outou tofotofo mai ia lenei mea, ua fetalai mai ai Ieova o au. Pe ou te le tōina puni o le lagi mo outou, ma sa atu le manuia mo outou. Ina se ia sisi o le Ina auina mai mea e sefuluai ai ia outou mea i le fale o le Atua. Amen. Amene, church. Hallelujah. Mai totonu o le afioga a le Atua e le o manao le Atua e ola mativa se tama, se teine, se tamā, se tinā na te silafiaina lona igoa. Amene. E te fiu e saili i totonu o le afioga a le Atua, e le o faapea mai le Atua ia ola mativa le kerisiano. Haleluia. Haleluia. A o le fesili mo oe i le taeao lenei, a le a le mea ua mafua ai ona tatou vaaia pea ma tatou molimauina pea le lē tagolima o tatou tagata? Afai e le manao le Atua e ola mativa lana fanau, ae te iloa e solomua i le tagata e fiafia i le Alii, e alu i le lotu, o la tatou vaaia ai le mea tau o le olaga mativa ma le lē tagolima. O le fesili lena e tu mai ia te oe pe afai o oe o le tagata e malamalama i le Atua. Amene. Amene. Kerisiano, e ao ona tatou nonofo malamalama lelei lava i le poloaiga ma le mea e manao ai le Atua ia te oe. Hallelujah. Praise the Lord. Afai la tatou te gaua'i ma tatou usiusitai i le poloaiga ma le, ma le fetalaiga a le Atua i o tatou tagata, e le tatau ona tatou ola ma, faalolo. Amene. E le tatau ona tatou ola matitiva. E ao ona tatou mautinoa o lo o e auauna i le Atua e ona mea uma. O lo o auauna i le Atua e le mativa i so o se mea. Amene. O le auala lea ua saunia e le Atua ina ia faamanuiaina ai oe e le gata i manuia o le tino lenei, a o ou manuia faaleagaga. Amene. Amene. Ma o le finagalo foi la lena o le Atua, ina ia e soifua ma ou ola manuia i luga o le fogaeleele nei, a o lo o e auauna atu ia te ia. Pei ona ou talanoa ia te oe, e te fiu e saili i totonu o le Afioga a le Atua. E le o faapea mai le Atua, ia tatou ola matitiva. Amene. Leaga o le Atua, o le Atua o mea uma. O le Atua na faia le lagi ma le lalolagi. O mea o i le lagi ma mea o i le lalolagi, o a Ieova lava ia. Lona uiga, o lo o e auauna ma ou tapuai ma ou pese i totonu o le fale o le Atua ma lou mautinoa e faatamaoaigaina au e le Atua, e le gata i mea o le tino lenei, a o le tatou ola auauna ia te Ia. Amene. E le finagalo la le Atua e ola mativa lana auauna. Amene. E le ola mativa oe ma au. Amene. 3 le Ioane lona mataupu muamua. Lea ou te faiaoga atu ia te oe, sue mai lau Tusi Paia. Ou te le o lauga. Amene. E lelei le faiaoga, aua a e fia malamalama e sii mai lou lima. Amene. Haleluia. Sue lau tusi le 3 le Ioane. Lona mataupu muamua, fuaiupu e 2. Praise the Lord. Hallelujah. Fai mai le tatou faitau faatasi 3 Ioane le mataupu muamua fuaiupu e 2 faitau mai. Amen. Fai mai le afioga a le Atua le pele, ia e manuia i mea uma. Haleluia. Ma ia e malolo faapei ona manuia lou agaga. Te iloa e manuia i le tino lenei. Amene. E faapea ae lou agaga, vivii atu ia lou agaga ia te oe le Atua, aua o lo o e faamanuia mai ia te au, o lo o faamanuiaina mai ou lima, o lo o faamanuia mai ou vae, o lo o faamanuia mai ou fofoga, o lo o faamanuia mai mea uma, aua o oe na e faia au, ma e faamanuia mai ia te au. Amene. O lo o faamanino mai e le Tusi Paia, a tatou avatu la le taulaga ma le sefuluai. Haleluia! O mea e sefuluai ai a tatou mea i le Atua. O lo o manino le tatou tusi faitau i le taeao lenei pei ona tautalagia e Malaki. Fai mai a, Inā aumaia mea sefuluai a outou mea uma lava i le fale e tuu ai mea, ina ia i ai mea e ai i totonu o le fale. Praise the Lord. O le manino ia o le faapupulaga o le mataupu lea. Leaga a e nofo i totonu o se fale, e te manao ina ia atoatoa mea uma i totonu o lou fale. Faapena le mea o lo o tautalagia e le upu a le Atua, ina ia faapena ona tatou usitaia e tusa ma le finagalo o le Atua. Amene. Fai le tagata na usitai. Amene. Haleluia. O le gaioiga la o le sefuluai. Leaga lea talanoa le Tusi Paia, aumai mea sefuluai ai a outou mea i totonu o le fale o le Atua, ina ia i ai se mea e ai i totonu o lou fale. Ae te iloa le tagata lea e galue i totonu o le fata lea, o le Sa Levi. Amene. O le faifeau. Lona uiga e ai e tatau ona aumai mea i totonu o le fale e le gata ina ola ai le faifeau, a ia i ai mea e tausi ai le itutino o le galuega a le Atua. Amene. E mafai ona iloa e le kerisiano po o le tagata soifua, e le mativa le Atua i so o se mea. Amene. Amene. Ina ia fesiligia e lou tagata auauna o lou tagata tapuai, afai o le Atua e tele ana mea, aisea le, aisea le manao ai le Atua ia tatou sefuluai ma tatou taulaga? O le fesili lena le tele o tagata kerisiano, tagata o lo o faapena ona faalotolotolua lona mafaufau ma punitia ai ona manuia mai le Atua. Te iloa o mea ia e auala mai ai o tatou manuia. Amene. Amene. O le mea lea e fesiligia ai outou, ua mafua aisea? Ua mafua aisea ona manao le Atua? Amene. O le finagalo lava ia o le Atua pei ona ou tautalagia ma ou faailoa ia te oe i le taeao lenei. E le manao le Atua ina ia tapunia manuia o oe. Manuia o lau aiga, manuia o tatou tagata. Amene. Amene. O le puna o manuia e auala mai i le Atua. Amene. Leaga e le o ni mea ia tatou te maua, e le ni tatou mea. Amene. E le ni au mea, e le ni au mea. Amene. E tatou omai i le lalolagi lenei e leai se tatou mea. Amene. Leai ni tatou mea na tatou omai e gaogao o tatou tagata. A lea ua faataatia e le Atua lana polokalama ia te oe e ala i le taulaga ma le sefuluai, ina ia, ina ia tamaoaiga le tino o lou tagata. E le gata ina ia tamaoaiga i le tino, ae matautia le tamaoaigaina o lou tagata auauna ia te ia. Praise the Lord. Lona uiga so se taimi lava tatou te faamaoni ai, o i ina e mafai ai ona e tilotilo ma ou vaavaai i faamanuiaga a le tagata lea o lo o e galue ai ma e gapatia ai i lea aso ma le aso. Amene. Luka lona mataupu e ono. Pei ona ou talanoa ia te oe, o tatou aoga lea e fai. Amene. O lou talanoa atu ia te oe faafaiaoga lenei taeao. Amene. Ina ia aoaoina le mataupu lea o le sefuluai, ina ia uma le aso lenei, ua le toe fesiligia lou loto. Ua le toe faalotolotolua ou lagona. Amene. A ua faapena ona e vaavaai i mō manuia e aumaia e le Atua ia te oe. Luka lona mataupu e ono, 38. Fai mai a. Haleluia. Praise the Lord. Fai mai a, ia outou a, ona. Amen. O faataatia e le Atua le mataupu lea, ma faamalamalama ma faamanatu ia te oe ma au le tagata auauna ia te ia. Ia, aua tou te limamau. Amene. Amene. Aua ne i outou aiuuu i mea a le Atua. Amene. E le sau mea. E le ni tatou mea, o mea a le Atua. Amene. Ae fai mai, a e fia fai manuia, foai. Amene. Aisea? A foi a oo i le taimi e tali mai ai le Atua i le faatinoina o lana poloaiga ia te oe ma au, fai mai e osooso le mea. Amene. E te fiu e tautitigina i lalo manuia o le Atua, e aliali a. Amene. Pe a, pe afai e te lima foai. Praise the Lord. Hallelujah. Fai le tagata na i ou tafatafa. Ua ke mau. Amene. Au fai e foai mo le alii, foai mo le faifeau. Amene. Aua ne i galo ia te oe. O le sefuluai pei ona tatou talanoa i ai le taeao lenei. O le mea lea e tatau ona ave i totonu o le, o le, o le fale o le Atua. O i lea e tausami mai ai le faifeau. Amene. O i lea e tausami mai ai le sa Levi. A faaletonu la oe le tagata lotu, ua, ua le tausami le faifeau. Amene. Aua ne i galo, e le gata ina e foai mo le faifeau, a o manuia lea la avatu e le faifeau ia te oe. Pe afai tatou te usitai. Amene. Fesili muamua i le taeao lenei. O le mataupu e uiga i le sefuluai e lavelave i lalo o le Tulafono pe leai. Tali e leai. Amene. Amene. Ta sau nei a le Tulafono a ua leva ona taatia ma faatino le mea tau o le sefuluai. Amene. Tusa e 500 tausaga na va ai Aperamo ma Mose. Amene. Amene. A ua leva ona taatia le mea tau o le sefuluai. Aisea, a foi lea na fai sefuluai ia Aperamo ia Mekisakete le tupu. Amene. Amene. E le o se mea, e le o se mea fou la le mea lea tau o le sefuluai. Amene. Haleluia. Praise the Lord. E tusa ma le 250 tausaga na va ai Iakopo ma Mose. Na faitaulaga a Iakopo i le Atua. Amene. Amene. Na fai sefuluai Iakopo iā Ieova i mea e sefuluai ai. Lona uiga, ae le i aumaia le Tulafono i totonu. Amene. O le mataupu i le uiga i le sefuluai, ua leva ona i ai. Amene. Lona uiga e le lavelavea le mataupu lea o le sefuluai i totonu o le mataupu o le Tulafono. Praise the Lord. Hallelujah. Kenese lona mataupu e 14. Na o e avatu, fai ma avatu tatou tusi ina ia na e fai ma, ma molimau i le tatou mataupu. Kenese lona mataupu 14 fuaiupu e 20. Faitau. Amene. Faafetai a, a, amene, malo Aperamo. Amene. Faafetai a Aperamo, tau mai ma faailoa mai ia te oe, na fai se fuluai le tagata o le Atua. Amene. Amene. Praise the Lord. Ae faafetaia le Atua Silisili Ese o le tala a Aperamo, o le ua tuuina mai ou fili, ina ua aumaia fili o Aperamo na taumafai e lepetia ma faaumatia le nuu o Isaraelu. Ae ina ua faiaina ma faatoilaloina, fai mai loa Aperamo, Faafetai i le Atua ua e faailoa lou matautia ia te au. O mea ia na toe maua mai, ave e fai ai lau sefuluai. Ma faafetaia i le Atua. Amene. Haleluia. Ua mafua ai ona tatou faia lenei mea taua o le sefuluai. Le a le mea ua tatou ua mafai ai ona tatou faia ma faatinoina le mea nei tau le sefuluai? Why? Aisea? E le o se faatonuga a Fiu, e le o se faatonuga a Bishop, e le o se faatonuga a matou o faifeau. Amene. Amene. A o le faatonuga mai le Atua. Te iloa so se taimi tatou te lagona ai le leo o le Atua, faapea ae lou loto, lou agaga e ia faamanu atu iā Ieova. Amen. Because sometimes e faalogo oe i le leo o le isi tagata e te le fia usitai. Amene. E oo ai i matou faifeau e, e isi tagata lotu le matua le fia faalogo a. Amene. A ou te manao e faailoa ia te oe le mataupu o le sefuluai sau sao a mai le Atua. Amene. Praise the Lord. Pei ona talanoa ai i Malaki. Amene. Faatonuga a le Atua, e le o se faatonuga a se isi. Sau sao a fai mai, na aumaia mea e sefuluai a outou mea i le fale o le Atua, ina ia i ai ni mea ai e ai ai le sa Levi, i ai ni mea e faatino ai manaoga o le sa Levi, i ai mea e faapena ona faaleleia ai le itulitino o le galuega a le Atua. Amene. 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 O le isi fesili e masani ona goto pea i mafaufauga o tagata. Afai la ou te le fai sefuluai, faamata o le a ou le maua ni faamanuiaga mai le Atua. Yes! Atonu e te faapea ifo, a le a ou ke maua lau faamanuiaga, a le a e maua. You know what? Kamaga e sau lava i le kaga foi lele laku lava, e toe kaga atu i le isi mea ua leai se mea. Pe te i lava ua uma atu ae leai se mea aoga na faia o le aiga. Amene. Haleluia. Amene. Afai e te le fai se fuluai, te manao e faailoa ia te oe, ua e polokaina faamanuiaga a le Atua mo oe. Ua e polokaina faamanuiaga a le Atua mo lou aiga. Ua e polokaina faamanuiaga a le Atua mo lou, o lau tautua i le Ekalesia. Haleluia. Mai le tusi a Iakopo na mataupu e 4 fuaiupu 17. O lenei, o le ua iloa le mea e fai e lelei, ae le faia, o le agasala. Amene, church. Talitonu o lo o aoaoina foi le tele o taimi ma, ma, ma aafia le, le tulaga o le sefuluai i le lauga po, po le teacher le auauna ia Fiu. Ua tatau la ona tatou malamalama. Amene. Ua e malamalama i le mea e faaaogaina le sefuluai. Amene. E le gata i le sefuluai a o le taulaga. Amene. A o lo o faia pea lou faafiapoto. O lo o faia pea lou le usiusitai. Amene. Aisea? Sometimes we need more money. Leaga ua leai ai taimi aso la na faaaoga fua o faatoaga e fai ai sefuluai. But nowadays, tatou talanoa i mea tau o le tupe. Amene. Haleluia. Mai Iakopo lenei o le ua iloa le mea e fai e lelei, ae le faia, o le agasala. Ekalesia, afai e le faia lau sefuluai ma lau taulaga, o le tasi lena o au agasala i le Atua. E leai se mea tau o le agasala lapoa ma se agasala laitiiti. Amene. O le agasala, o le agasala. E lai ona tatou agasala, ua e faia lou loto, ae tuu le finagalo o le Atua. Ua e iloa e lelei, a la e a e fai mea e le lelei. Amene. Amene. Faailoa mai o le Tusi Paia so o se tuaiga agasala ua ala ai ona tatou taua o le agasala, ona ua le usiusitai i le poloaiga a le Atua. Amene. Ma ua mafai ai ina ona loka faamanuiaga a le Atua mo lou aiga. Amene. Amene. Fai mai le Salamo 66, ou te alu atu i le fale ma le taulaga mu, ou te avatu ia te oe mea na ou tauto ai. Tamalo Tavita fai mai, ou te alu atu ia te oe i le fale ma taulaga mu. Amene. Ou te avatu ia te oe mea na ou tauto. A mea na tatou tauto ai. Le Atua, a mea na e foai, ou te toe avatu. Aperamo le Atua, na e aumaia lou atalii e toatasi. Po o le a lou naunautaiga i lou atalii, po o le a lou alofa i lou atalii, there's only one. Leai se isi, e leai se masaga, e leai se toatolu, e leai se toafa, ua na o lou atalii e toatasi. Ou te toe avatu ia te oe. Amene. Te iloa le, le atoatoa o le sefuluai. Usitai. That is the main key i le mataupu o le sefuluai. O lou usiusitai. Afai e te le usiusitai i le faifeau, tago e faataga na e usiusitai i le Atua. Amene. Aua a oo ina lelei le lua mafutaga ma le Atua, e okomeki lava le lelei o le lua mafutaga ma lana auauna. Amene. Amene. Praise the Lord. Fai mai le Salamo, ou te alu atu i le fale ma taulaga mu, ou te avatu ia te oe mea na ou tauto ai. Salamo 66 fuaiupu 18. Ona ou manatu i se amio leaga, ana ou manatu i se amio leaga i lou loto, po ua le faafofoga mai le Alii. Ekalesia, aua, aua ne i e tuua se isi manatu e sili ae i le manatu e tuu e le Atua ia te oe. Pei ona ou talanoa ia te oe, afai e te usitai, e tatala e le Atua ana faamanuiaga. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, church. O isi manatu ia e mafai ona oo i ai le tagata lotu. O isi manatu ia mafai ai ona felefele le mafaufau o le tagata lotu. Amene. Amene. Ou te manao e fai lau sefuluai. Ae tele ia o mea e manao e totogi muamua pe faatino muamua. Amene. O manatu na e oo ai le tagata lotu. E oo ai le tagata o le aufaigaluega, sau loa le faalavelave, muamua se i aveese muamua le mea lea, le 200 lea o le faalavelave. Amene. Amene. Aua ne i galo ia te oe e silafia e le Atua ou manaoga. Amene. E silafia e le Atua lou tagata auauna ia te ia. Ae pei ona ou fai atu, e le manao le Atua i a tatou mea. Amene. Ae ona o le naunautaiga o le Atua i o tatou tagata, ina ia tatou maua le usiusitai. Tuli mai e le Atua o tatou tagata auauna, po o fea le mea sili ia te oe. Po o le faalavelave e muamua, po o le Atua e muamua. Amene. Praise the Lord. Church, Ekalesia, le tagata auauna i le Atua, o le tagata malamalama i le Atua, e le faoa e oe le numera muamua a le Atua. E te le faoa le tulaga o le Atua i totonu o lou olaga. So se taimi e te faamuamua ai se mea, e le motu faafitauli ma lou tagata. Amene. Haleluia. Ae afai e te faamuamua le Atua. Haleluia. Amene. Praise the Lord. So se taimi e te faamuamua ai le Atua, Ekalesia, e le pogisa fofoga o le Atua ia te oe. Amene. Faamuamua aua ne i faoa e mea o le atunuu lenei ma mea o le aiga le tulaga muamua o le Atua. Amene. Faamuamua le Atua. A oo i le taimi e totogi ai oe, vaai lau totogi aveese muamua lau 10%. Amene. Ona e pule lava le, na o le 10% lava le mea e manao ai le Atua. A o le 90% o le mea lena e fai ai lou ivi. Amene. Fai ai lau taulaga ae sau i le lotu, ia uuuu mai lau $100 e lafo i le taulaga. Amene. A ua uma ona aveese ma vaeese le mea e manao ai le Atua. Amene. Amene. E pei ona ou fai atu, o le ki atoa o le sefuluai, o lou siusitai. Amene. Amene, church. Luka lona mataupu e 12 fai mai, ua fetalai atu foi o ia ia te i latou, ia outou leoleo outou ia te outou, aua le mata peapea. So le māgaia ia o le faaupuga. Amene. A e leoleo i lou loto, o le lelei ia o mea e tutupu mai i lou loto. A e mata peapea loa, ke alaga mata o le mea lea o le peapea. Kau le pupula. Amene. A kilokilo atu le faifeau i a la e tau faaemoemo mai ou maka. Amene. Ko te tagata emoemo a maka le tagata kuluku lena. Amene, church. Amene. Leaga e mata peapea loa le tagata. Lona uiga la ua e faalotolotolua, e fia foi lau sefuluaiga. Amene. Amene. Na kope ifo lava le iga o lau sefuluai, no. Maua loa lau pei, aveese loa lau 10%. Taatia lava lea o le Atua. Pe te alu lava o sau le saoga a lou aiga e tai $100, faamagalo lenei mea. Amene. A la ua taatia mea a le Atua. Amene. Haleluia. Aua e i ai le taimi e te aiu ai. Amene. Mai ua fetalai atu foi o ia ia te i latou, ia outou leoleo outou ia te outou. Ese le manaia. Amene. E look after e oe oe ia. Po o le fea le mea lelei i le Atua. Le susuga ia Fiu. 23 le Mataio. E. 23 le 23 le Mataio a lona fuaiupu e 23. Ia la i luga i o se i faitau faatasi. Mai. Amene. O le vaega lea le au Fariseo ma le au tusi upu, kasi nei o tagata tala pepelo i le taimi ona o i le feagaiga fou, tusi upu e taumafai e nanā mea ia, a o le tilotilo o Iesu, o lo o faapena ona matagofie pea latou tapenaga le nuu o le Atua i totonu i le tapenaina. Pei ona ou fai atu, i i le feagaiga fou e le o tele tele se se aoaiga, se aoaoga a Iesu e uiga i le sefuluai. Aisea? Na tilotilo Iesu i totonu o le nuu o le Atua, o lo o latou fiafia pea, o lo o latou faia pea mea e tusa ma le poloaiga a Mose na tuu nei i o latou tagata. Se vaega lea faamolemole a, faamolemole outou faia le mea gasefuluai, ae tuu e outou le faamaoni, le alofa ma le amiotonu. O a mea ia faamolemole? E pei ona foi, mea mea na fai atu ai ia te outou i le mea o le o le sefuluai ma le taulaga. Amene. O le isi lea mea sili ona taua, e le faapea la tuua ai le sefuluai ma le taulaga. You still doing that, but ia e faamuamua lou tagata. Amene. Ina ia ofoina atu lou tagata mo le Atua. Pei o le ki faaleagaga lena, Afiu. Pei o le ki faaleagaga lena o tatou tagata galulue mo le Atua. A fai mai, e ofoina atu, avea o tatou tino e fai ma taulaga e ola, e paia mo le Atua. Afai, e, le, aua, tuu mai lea i le tatou ola faaleagaga. Aua ne i manatu oe a e faia mea na, ona e tuu ai lea o mea e tatau ona e faia. Amene. Tau ona faia pea lou tagata ina ia Maua le agaga o le faamaoni, o le agaga o le fiafia, e faia mea uma. Lea fai mai ai, aua ne i o tatou tuua mea na, amene. Afai o tatou faia mea na, tatou ia faasili o lo tatou tagata. Le ofoina atu o tatou tino e fai ma taulaga e ola, e paia ma malie i le Atua. Amen. Praise the Lord. Ia, saunoa. Manaia ia o lenei mea o le aoga aua e mafai ona e fesili mai. Aua a e fesili mai ou te lauga, ia uiga ua fai atu, ua e le mafaufau tele. Amene. Amene. Ia, Ana. Ia, ia le Atua, ia o fesili atu i lau susuga le le faiaoga i lenei taeao, ia aua o lea ua tatou malamalama uma lava i le sefuluai, o le 11 o Vaesefulu. A o lau fesili, pe faitaulaga foi la au i le sefuluai, afai e te aumaia sau $100 ua e sau i Amerika aumai loa lau $100, ou te tago e faasefuluai lau $100 lea. Pe na o le pay lava le mea e mafai ai. Amen. Faaaloalo. O lau aoga a le Tusi Paia, pe afai e te fia manuia i le Atua, so o se vaega tupe e te maua e le gata i au tupe faigaluega, a o se meaalofa a le tagata e avatu ia te oe. E fai ai foi lau sefuluai pe afai o oe o le tagata ua e malamalama, so o se mea e te faia mo le Atua, faamanuia le Atua. E fai lau sefuluai. Praise the Lord. Pe maua foi a makou tupe makou retired mo tupe tagata matutua, e fai foi lau sefuluai. Amene. Lea ua tatou oo i ai i le vaega lea. Amene. Po o le mea e tatau i se faifeau ona fai sefuluai i tupe ua avatu e le Ekalesia ia te oe. Amene. Amene. Sue lau tusi le numera 18. Numbers 28, Numbers 18, verse 26. Ua o le isi na fesili o le tagata lotu la fai, amen. O lea ave matou sefuluai e ola ai le faifeau, ae la e le o faia se sefuluai a le faifeau. Very, very clear the word of God. Amen. Numera 18, 26. Malamalama ia a. Fai mai le Atua ia Mose faailoa i le sa Levi. A ia taulimaina le foai ma le po le po le sefuluai mai le ekalesia. Faailoa, just remind i le sa Levi lea, e fai lana sefuluai. Aisea? Ina ia faamanuia le Atua i le ekalesia e tusa ma lo latou fafagaina o le faifeau. Amene. Amene. Lona uiga o le fesili lea, pe fai sefuluai le faifeau? Ioe. E fai sefuluai le faifeau. Amene. Haleluia. Ina ia, ina ia faamanuia le ekalesia e tusa ma le latou fai. Let me here to clear this. Ekalesia aua ne i outou faatalale i le sa Levi. Amene. O le sefuluai, o le mea totino lava lena a le sa Levi. O le mea e ola ai le sa Levi. E le gata ina ola ai le sa Levi, a ia i ai mea i totonu o le fale o le Atua, aua le faaleleiina o le maota o le Atua. But the main point, i i le aoaoga, o i lea e ai ma taumafa ai le sa Levi. Amene. A le tausami la le sa Levi, a galala la le sa Levi, lona uiga ua le faia outou mea ua uma ona poloai ai e le Atua mo outou. Amene. Haleluia. Le tinā lea. Viia le Atua i le mataupu i lenei taeao. Ia, ae o lau fesili faamolemole, Pastor, o te iloa lea ua tatou tamaoaiga uma i le Atua. Viia le Alii, tele manuia o le Atua ua tatou maua. Ae o lau fesili, ona o lea e faamalosia mai le feagaiga tuai le sefuluai. Ae o tatou o tagata kerisiano, ailoga o i ai se tagata o mafai ona ave na o se $10 mai se $100. O le finagalo o le Atua, Ia faia mea uma i le alofa. A faapea la lea tatou te mulimuli pea i le sefuluai, pau lava la lea o le mea tauloto i le isi tagata lotu, $100, $10. Ae o le mea ua tatou maua i le taimi nei, ua le faailogaina. Aleluia. Sili atu. Fai mai le tala a le Tusi Paia, ou te loto, fai mai le tala a le Atua, ou te loto i le alofa ae le o le taulaga. E le faamutaina la i i le 10%, ae tatau ona tatou avea le 100%. Amen. O tagata Ekalesia ma tagata faaolaina ma tagata ua tele manuia o le Atua, tatou te le mulimuli pea i le sefuluai. Tatou te o i le 100%, ona ua tele mea ua tatou maua. Ia ona taita lea, ne i avea le mea lea ma mea e alu ai lava le isi tagata, ua lava, oi na o le $10 lava, ua na o le $100 le mea e fai i lou totogi. Ia, faafetai Pastor mo le fesili lea. O le sefuluai lava ia, God only asks 10%. Ae tuu mai o tatou tagata galulue, o lo o ua faapena ona tuu e le Atua le a foi, le manatu tonu. Amene. Afai e te fia fai manuia atili, e le taofia le mea lena. Amen. Ae o le numera ia a le Atua, 10%. Amene. 10% o lana sefuluai. But e leai se isi e taofia ia te oe ma e faatusatusa i ai lou tagata. 90% o le sefuluai o le mea lena a le Atua e le fai ai se loto o se tagata. Amene. A o lau 90% o i lea e te faitaulaga ai i le Atua. Amene. Haleluia. O i lea e te sau ai ma lau taulaga, e te le sau e lafo lau taulaga na o le $10. Amene. E le fai, e te le sau lau, fai lau taulaga na o le $5. E 90% lea e pule ai oe. O le tatalaina o le faamalama, o le taimi e te usitai ai i le poloaiga a le Atua, o le faiga o lau sefuluai, tatala le faamalama. A o manuia lea te faatali ai i lau 90, lau 90% lea. O le taimi lava e te faitaulaga ai i le Atua, sasaa mai loa faamanuia. Aisea? The window is already open. Ua matala le faamalama, ua e usitai e tusa ma le faatonuga a le Atua. A o lau 90% manuia e faapena ona fia tilotilo i ai le Atua i au faamanuiaga. Amene. Praise the Lord. Hallelujah. Ekalesia, ou te faamalosi ia te oe i le taeao nei, ma ou toe faamanatu ia te oe i le taeao lenei tagata lotu. O le sefuluai lava ia, o le mea a le Sa Levi. Pule ai le Sa Levi. Amene. E tausami ai le Sa Levi ma lona aiga. Amene. Amene. A totoe, ia, faalelei ai faamalama, faalelei ai tiles. Amene. Praise the Lord. Ae afai la e faapena ona vaivai lo outou alolofa ma le mafai ona tuuina mai le sefuluai i totonu o le fale o le Atua, faafefea ona ola le faifeau lea? O le tagata ese o lo o mau ma oe. O oe ma i tatou uma tatou te fafagaina le tagata ese. Amene. Amene. Praise the Lord. Aua, aua la te faitio. Amene. Taimi a, te loa lau ina ua faaolaina lou tagata. I love to do that. Amene. O loo fiafia ia e fai le mea tau o le sefuluai. Aisea? Leaga ua ou taste i ai, ua ou ai ai, ua ou vaai i ai i le matautia o faamanuiaga a le Atua. Amene. Praise the Lord. Ekalesia, ou te lui ia te oe. Pei ona talanoa Fiu, e le faapea le 10%, o le talanoa lena ia a le Atua ina ia fai ma faa, ma, o le a foi le ulu foi lele pe a faamaosi. Ah, ia, faapena, ina ia tuu i lou mafaufau, tuu i lou loto le taua o le mataupu o le sefuluai ma le taulaga. Amene. Amene, church. Fai lau sefuluai i le mea e te iloa e te manuia ai. Amene. Amene. Usitai i le faatonuga a le Atua. Leai ma se mea, leai ma se mea tatou te pule ai i le sefuluai. Amene. E le o se mea na faatonuina e Fiu. E le o se mea na faatonuina e le Faalapotopotoga. Amene. Na sau sao lava mai le Atua. Amene. O lona uiga la o oe ma au, o le tagata e tatau ona usitai. Amene. A e usitai e manuia, a e le usitai ke lusi. Amene. Amene. Haleluya. Le mea moni a ia, e le tatau i se faifeau tausinuu ona toe alu e faigaluega. Amene. O le taimi lava e valaaulia ai oe e le Atua, e le tatau ona toe faigaluega le faifeau. Ae te iloa, e oo ia matou i o i Amerika, la e ka ke vaavaai a isi whangai faifeau, o la e ae galulue. Amene. Aisea, ua lack le auaunaga a le Ekalesia. Ua le mafai e le faifeau ona faamautuina mea o lo o manao ai. Amene. Ua le mafai e le faifeau, ua leai se mea e tagolima i ai le faifeau. A o le mea moni lava, so o se taimi e valaauina ai oe i le galuega a le Atua, pe tele pe laitiiti, e le tatau ona toe, toe galue le faifeau. Amene. A ekalesia, e ao ona toe, tap, toe tapa le faifeau i tulaga ia, ona ua lack le galulue a le ekalesia e tusa ma le sefuluai ma le taulaga. Amene. Leaga pei ona ou fai atu, o i lea e ai ai le faifeau, o i lea e faamautu ai manaoga o le faifeau ma lona aiga. Amene. Praise the Lord. Hallelujah. Fiafia e fai lau sefuluai ma lau taulaga. Amene. Le 90% lena e te pule ai so o se mea. Amene. Ae aua ne i galo iā oe, o i ina lea e taatia ai ou manuia. Ina lea e taatia mai ai ou manuia, le gata i o tatou manuia i le tino lenei, a o ou manuia faalelagi. Amene. Fai mai le muamua Korinito lona mataupu e 9 fuaiupu 13. Mai tou te le iloa ea, o e galulue i mea paia latou te aai i mea mai le malumalu. O e auauna i le fatafaitaulaga ua latou tofu i tufaaga faatasi ma le fata, faapea foi le poloaiga a le Alii, i e folafola le talalelei, e maumea i le tino le tagata faapena ona talaina le finagalo o le Atua. Manino ia, amene. Aposetolo fai mai, tou te le iloa ea o e galulue i le mea paia, latou te aai i mea mai le malumalu. Ekalesia, la outou auaunaga ma la outou olaga usitai, lea matou te aai ai. Amene. Haleluia. I nei Samoa ia, ou te le iloa po o le a le faiga o le latou sefuluai i le toeaina. Amene. Ona o i nei ia e faalelava lelei le tamaoaiga i mea tau tupe. Amene. Amene. A leai ni au tupe, le lava lau tupe, kao mai se puaa e tausami ai le faifeau. Amene. A mai lava ua mai ai le faifeau, o ia lava ua ala ai ona mai. Amene. A o faamanuiaga ia ou te talanoa ia te oe i le taeao lenei. Praise the Lord. Ona o matou ia, ia e fai sina feoloolo o le mea tau o le sefuluai. Amene. E tuu la e au i totonu o le board, e latou te pule mai le mea mai, mai ma au. Amene. Ona o lo o i ai foi pili ia a le Ekalesia. Ia, saunoa. Faapea ave le board. Hallelujah. A le faapea mai le Tusi Paia, o fea la o le board ma le Tusi Paia lea? Fai mai mai le Tusi Paia ave tausami ai le faifeau. A lea ua e tago ave i le board. Ia. Ia, faafetai. Ia, viia le. E pei o, ona o matou i o, e fai lava sina, e moi tele le seleni, ia ae tele foi pili. Amene. Loto fuateifo. Loto fuateifo. Faifeau, faafetai. Aua o le mea moni lava na sau le sefuluai atoa a matou, lona uiga e uu $20,000 Amerika i le masina. Amene. Pe a na, pe a na uma, pe a talia uma e au le sefuluai. Amene. A o lou mafaufau, mea na e mai lelei ai foi le mafaufau i le Atua. Amene. E le o le aumai foi, a la i ai mea o le fale o Amerika. Amene. Praise the O le Lord. tele o nai ekalesia o lo o rent e mea e fai ai a latou lotu. Amene. Tele o ekalesia Samoa aemaise atu. Amene. O le tau o le rent la i ai matou, o i ai le isi vaega o lo o rent ia matou i le matou falesa. Only one day, 3,500. For one day. Ua matou i ai le matou falesa, I faafetai i le Atua na aumai ngā mea o le mai le poto ma le atamai e fai ai mea e a. La la e rent e matou, e 3,000, o le tauga o le aso e tasi, na o le aso sa e fai ai le foi le e rent ai se fale i sa i o ia matou. E fai lava sina mea taugata. Ae pei la o le mea lena e sao ai le fiu, ona o le fiu, ai, aumai foi lava tatou, tatou te fetagofi e foi e fetogitogiai po o fea le mea e tatau ona i ai. Amene. Ina ia aua ne i, ne i oi le ekalesia. Amene. Ia o ai, o ai na iloa atu la e aumai pe, le a foi, le 10,000 au i le masina, a la e faapea, sole se i vaai atu lava le faifeau alii lea ua tele lana 10 ai a lea se, ae se Amene. No, mea na ala ai ona tuu e au le board, fai le latou filifiliga. Amene. Le a le mea o latou aumaia mo le faifeau? Leaga o le faifeau alii kaea. Amene. Kele le penefiki a maua ma le tina. Ia ae e talia lava, amene, leaga e tatau lava ona talia le faaaloalo o faifeau. Mea la na manaia le tulaga lena, ae tatou te vaavaai. Ou te talanoa au ia ina ia tatou ola manuia. Leaga a manuia le faifeau, e manuia outou. Glory. Praise the Lord. Mea lena na fai mai ai le Atua ia Mose, Mose, faamanatu, faamanatu i le sa Levi, afai ua aumai e le Ekalesia le mea e ola ai faifeau, faamanatu e tatau ona ia toe aumaia le 10% mo le Atua ina ia manuia le Ekalesia. Faamanuia ai le Ekalesia. Pe 100 lava lau mea e ave ma le faifeau i aso uma, so le, o le matua e uma ifo le 7 aso 700 tupe a le faifeau, o le tele foi lena e ova atu ma le 700 au faamanuiaga. Amene. Praise the Lord. Amen. Ia, toe pau lea o le tatou fesili, faauma loa ua lava lea aoga. Amene. Ia, viia le Alii, talu ai le manaia foi lava se tatou aoga e toe faamanatu ai ma toe tilotilo atili ai i le tatou sefulu ae. Ia, a faapefea la pe afai e ma te le talia le sefulu ae ma te le faaaogaina, o le a le mea lea ia maua? Mautatai la i le Atua pe leai. O le fesili lea e avatu, aua o le isi mea, o au ou te fai sefulu ae, ou te sefulu ae lava au aua e maua mai lau sina au faamanuiaga i le pule aoga lea ou te ke i ai i lalo na ia e fai se fesoasoani. Ia, po se usitai la maua po se le usitai, ona o le ituaiga mea foi lena e vaavaai alofa i le Ekalesia ma tulaga o mea uma. Po o le a la sau oe tala mai mo lea mea. Praise the Lord. Oi, ia, e tasi le Aso Sa ma te faaaogaina ua silafia e si o matou Ekalesia, e le tasi se Aso Sa tou te totogia ai le faifeau. Praise the Lord. Mo lou silafia o maua loko na mafuatia ifo faamolemole. O le taimi a uiga ulua polokaga faamanuiaga a le Atua mo le Ekalesia. Ia, a, ae afai a e lotu foi kele tupe a fiu. Praise the Lord. Amene. Ioe. E ai le amataina mai o le lotu e le i taliaina e maua se sefuluai. Because a lau ke vaavaai i le tuputupu ae o le ekalesia. O te vaavaai foi i le physical, I mean, tutonu o le ekalesia pe o le a le mea la e ola. Ae ina ua vaai i faamanuiaga a le Atua, pau lava le mea o le lui o tagata. Faamanatu i tagata le upu a le Atua. Ina ia, e le gata ina manuia ma tausami le faifeau ma lona faletua, ae manuia oe le tagata lotu. Tagata lotu, aua ne i outou tuua fua i le manaoga o le faifeau. Amene. Afai e te fia fai manuia, le mine le, le a foi le, le komiti o le lotu, afai lava e mai le manaoga o le faifeau, ua e alu atu ai ma oe ona o lou le manao e totogi le faifeau, e ave le tupe a le faifeau. So o le uiga o oe na ua taofia manuia o le Atua mo le Ekalesia. Amene. Leaga lea fai mai o te foai e foaina mai. Amene. E le mafai ona faamanuia mai se tagata ia te oe pe a e le usitai. Amene. Ae afai tatou te usitai, especially le tithing. Amene. Ekalesia ou te lui ia te oe, fai le mea e manao ai ma faatonuina ai o tatou tagata i le Atua. E pei ona fai atu, e le taofia, e moe o le Atua lena e aumai se tulaga faapena ina ia faafaigofie ia te oe. A o oe o le tagata ekalesia, tagata lotu ma le tagata e te fia fai manuia i le Atua. Give them all. Whatever you want to keep. Amene. Haleluia. Mai saupati e via ai le Atua. Afai ou te faaaogaina le sefuluai, o se mea tatau ea. Amene. O ngai fesili ngā leo ka mga vak ati oe langa la tupu i totonu ekalesia. Amene. Ua e ua ua e whaangalongalo a lau sefuluai kokongi mai alu i le faalavelave kokongi mai alu i le i le i le manava o le toeaina. Amene. Amene. Ua le mea ngā lea kele isi ia tupe o totogi e nai fine. Ia ngā le maua ma le tupe o le totogi o fine ma avatu tama. Oh, māngaia foi ka kao i le i le a foi i le tauese lea māngaia ia felagolagoa'i o lako meaai. Amene. A ua galo le sefuluai. Nga uma nga aai fai mai le le foi le, le toeaina ua fai se ta sefuluai. Ae fai atu le loomatua, ia mea e foi o lou muamua ask mai ka o le faleaiga e le i faia le ka sefulu. Ekalesia o le sefuluai. Let me talk about this. O le sefuluai e te faia mai i le cross a oe. Amene. E le faia mai le net. Ona i se o le net, o le leftover le mea lena. Amene. O matou i o, a oo i le taimi e sau ai e totogi pe $1,000 i le vaiaso. Amene. Exactly e fai e oe lau sefuluai i le $1,000 lena. Ona i ai lea o deduction e sausau lava koe gale pe 800 pe 900. Amene. O le net la lena oe, leai o le leftover le mea lena e te le faia ai la se sefuluai i. Amen. E faamuamua le Atua. O le mea atoa e tatau foi ona ave i le Atua. Amene, church. Hallelujah. Mea nā tasi nā mea e faamanino ia te oe. Aua ne i faia lau sefuluai i toe, i toeaiga. Amene. E le manao le Atua e ai i toeaiga. Amene. Praise the Lord. Fai le tagata na i ou tafatafa. Lea la ko au malamalama ko ala lea le mea fai sefuluai. A o au lea e fai ala au sefuluai i le net. Ina ua uma ona aveese lea mea ma lea mea. Amene. So le le e le tausami toeaiga le, le, le Atua. Amene. Amene. Praise the Lord. Fesili mulimuli. Afai ou te faaaogaina lau sefuluai o se mea tatau ea, a o le a foi sona sala. Tele ia o le sala o le mea lea. Amene. Afai ua galo ia te oe, pe ua oo atu ua faaaoga lau sefuluai, ua isi kaimi. Ua uma ona e faakeukusia lau sefuluai, a na le sau lava o le kusaga o le maliu, koe kalakala, koe, koe, koe aapa, koe ala i le aso toonai, ala oo i le aso Sa. Kalakala mai le sefuluai, fai ai le saogatupe o le maliu. Auoi talofa e i le Atua. Amene. Amene. A, ngai maua ai oe i vaitau nei. Amene. E maua ai kākou i le tele o taimi. Amene. Afai la tatou te faaaogaina le sefuluai ma ua le faia, ua galo ia te oe ona o le tele o mea, e i ai lau pasene e toe totogi. Amene. Levitiko lona mataupu e 27. Tuu ifo i luga. Levitiko lona mataupu 27 fuaiupu e 31. Levitiko 27, 31. Fai mai a. A fia toe faatau. Tele ia o le faaopoopo o lau sala pe afai ua le a. Afai ua, le, ua alu lea vaiaso, lea totogi ua le faia lau sefuluai. Alu atu le isi totogi ua le faia lau sefuluai. Amene. Amene. O le tasi fai mai le faatonuga a le Atua. A fia toe faatau mai e se tagata mea sefuluai ana mea, na te faaopoopo i ai lona vaega e lima. Amene. Amene. O le 1/5 o le 20% o le 100. Amene. Amene. O le 1/5 la o le 100% o le 20%. Tele ia o lau mea la koe totogi. Amene. Uiga e toe totogi mai au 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 lua au lua kau au lua aso lua vaiaso o lea na e behind ai lau sefuluai. Amene. Haleluia. Lona uiga, e te toe tigaina, ae ese foi lau sefuluai lea na fai, la fai nei. Lona uiga, e te faalogo atu ua tau faalotolotolua lou mafaufau. Ua e le ua oo lava e faapea mai, ia la u le loku lenei aso. Amene. Ia o ai e popole ai pe a e le loku? Amene. Amene. O ai popole i ai pe a e le loku? O ou lava kiga ma ou faasalaga ma lou le fiafia, ona ua, ua e le usitai e tusa ma le faatonuga a le Atua. Amene. Praise. Lona uiga afai ou te faaaogaina le sefuluai, pe ou te le faia foi, lo ou nofo aitalafu i le Atua. Kalesia a le Vaitele Fou i lenei taeao. Tatou usiusitai i le Atua. Te laga, laga ou te faamalosi ua ou vaaia le lelei o le Atua, le mea o le tagata e usitai e fai le sefuluai. Amene. E le mai mai ni o manuia mai i mea o le tou aiga pe a, pe a fai mo maliu ma oti ma a faaipoipoga. Amene. E le mai mai sou manuia na o le mativa le mea e oo ia te oe. Ae a e usitai i le Atua, faatonuga a le Atua, fai ma lou agaga fia. A oo foi ina fai lau taulaga ma lau sefuluai, ave ma le loto fiafia. Aua ne i avea ma lou gu o gifo. Amene. Amene. Aua ne i avea ma lou, ma lou loto tiga. Amene. Ma e faapea ifo, e, la lako foi lenei mea, ae oo foi taeao, sau le, amene, le saoga a le matai o le aiga. Amene. Who cares? Amene. Ae tatou popole i le Atua. Aisea? O le Atua na te faamanuia ia te oe. A oo ina tatala e le Atua faamanuiaga, fai mai e oso. Amene. E oso i tua. Haleluia. Tatou te fiu e tau omiomi lalo, ae oso a. Amene. E fiafia ia i oe. Faamanuia oe le Atua pe afai e te le faagaloina le auauna po o le Sa Levi o lo o outou mafuta ia te. Aua la ne i, ne i toe faia lena lima, 365 aso o le tausaga, ae na o le 5 aso. E le make sense. Ua outou taofia faamanuiaga a le Atua. Amene. Kalesia, e outou alolofa ma le tagata ese o lo o mau ma outou. Tusa mo le fa, po le fanau o le faifeau. Amene. Amene. Tusa po le fanau o le faifeau. Don't ever think that's your dad. That's your grandpa. Amene. Afai e te fia fai manuia, do it. E ke le o faia mo le tamā po o lou tamā, a o lo e faia mo le Atua ina ia, ia tago mai faamanuia oe. Faamanuia oe. Faamanuia oe. Le gata i totonu o lou aiga, a o totonu o lau ekalesia. Aisea e lack loa le sefuluai ma le taulaga e faia e le ekalesia. Faafefea na ola le ekalesia. Amene. Faamalosi lena mo oe le tatou aiga lotu i lenei taeao. Faafetai susuga ia Fiu. Ona ou sau lava i le taeao lenei ona ou faapea ou te sau ou te nofonofo. Mea na ua share atu ai au i lau mataupu le tau fai e fai nanei mo lau talavou. Ae faafetai mai lenei avanoa e mafai ai ona ou lui ia te oe ina ia tatou ola fiafia i le Atua, tatou ola manuia pe afai tatou te faia le mea e finagalo i ai le Atua. Faamanuia tele lana auauna, manuia le faletua, nofo i alo le aufaigaluega, ia aemaise o le tatou aiga i Vaitele nei. Amene. O le isi taimi o lau sau ai, ua fai sina umi, na o lou nofonofo lava i lalo ma faalogologo ia Fiu. Amene. Praise the Lord. Faamanuia le Atua and God bless. Hallelujah. Praise the Lord. Ia toe ave le pati e viia le Atua pati, pati, pati. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Viia le Alii, manaia foi le faalogologo i lenei taeao. Ah, ah, viia le Alii. Praise God. Ia, faalogologo foi i faiga o le sefuluai, ese foi le manaia. Viia le Atua. Viia le Alii. Praise God. Ia, ia, ia agalelei le Atua ma teufatu o tatou loto le upu a le Atua i lenei vaega o le Ia e le aumai faapea, aumai ia ua manaia tele mea na fai mai ai e tago e ave i le ekalesia foi le pule mai le ekalesia, e leai se eseesega ma le tatou mea lea ua fai atu, ua lava a le fa o Aso Sa e mai le tausaga e aumai ai se tupe ma le faifeau a. A o le o lo o fai sefuluai le ekalesia, le malosi o le ekalesia i Aso Sa taitasi. Viia le Atua. O lo o i ai le agalelei o le Atua ma le paia le Atua ma le manuia o le Atua. Ia foi le viiga i le Atua. Ave le pati e viia le Atua. Amen. Hallelujah. God is good. All the time. All the time. God is good. A maea le tatou lauga le lafoga le tatou taulaga. Ia, ona a maea lafoga le tatou taulaga, praise God. Ia leai, lafo mulimuli taulaga. Ae o le a tapena atu loa le autalavou. Hallelujah. Toe vaavaai ia i le mea lea, toe vaavaai ia i lea mea pe maua mai se faamalosi. Praise God, praise God. Tuu mai la le mea lea i tua i, ia, toosolo i tua i. Tapena atu i luga le autalavou, aoga sa, tapena, faatoa lafo ai le taulaga. Two. E le pesi. Ia, o le polokalame lea le autalavou lea la o e nofo i lalo lima. Pe ke fia sau lainga la, ia, le, ia, viia le Atua. Se i lafo mulimuli taulaga, manaia foi le uma atu, pe te vaai le mea lea la a sau nei ai le polokalame a autalavou. Ia, na amata ma. Leai. Praise God. God is good. All the time. Ia, la tapena atu le autalavou. Joe. Ia sauni, oi, vaai fai faalei, fai faalei kou. Ia o tou toniga ana e oo nā nei. Ia gaioi mai, gaioi mai, gaioi. Ia. Praise God. Ia, usu mai lau faafofoga, ia o le polokalame lea, ia tapena ai le autalavou mo nā nei. Viia le Alii, o se sao o le autalavou, e lava lou leo ma. Ia, viia le Atua, ia faamanuia le Atua ia te oe, faamanuia le Atua i lau faalogologo i lenei taeao, ona o Iesu, lea e le o kapega le, le, le pungapunga ou i lalo, soso mai kogu. Ia, sauia. Mose. Oi, faasaoina mai tatou mai ia Aikupito ma Falao, ae tou toe faifai mai faapena i le tatou Atua. Faatuatua. Le Atua, alofa mai, ua fia ai Isaraelu, toe o le faaseoau. Alofa mai e mai se meaai mo Isaraelu. It's going, it's going, going, going down. Yeah, le saga la lo ia. Isaraelu ai se awa e te fesili ai Tafofogaina e Ieova lau tagi Auina mai le manai Tau o le tofi ma whaonga Mai le langi Aai, aai. Amu ia oe O mai nei e fia aai, aai. O le auauna i le Atua e toatasi Sa'o aso. A lenei mea Vaai na la lo ia tatou falesa. Se a lenei mea Se a lenei mea Se a lenei mea Sa mai luaina Le sami ulaula o vaai i ai Na fai vavega e Ieova Lou matai Ua taliaina Fo'i lau alaga i le fia taumafa O le manai lena E aai ai o tagata Oh, se a lenei mea Se a lenei mea Se a lenei mea Lona uiga o le manai Se a lenei mea Se a lenei mea Se a lenei mea Siva, Siva. Aua te ata te ue au lelei. Aka. It's going, it's going, go, go, going down. Manaia tau remix. Malo Pene. Ia, la tatou ipu la ia, la tuu i ai le tatou manai lea la a ao. A. Ia. Praise God. O mai lalo, o mai lalo, o mai lalo, o le se mea tou toe tu ai. Sui se tou manai. E leaga uma le kapeta fasiona nei tou manai. Ia faaaoga tatou ipu ia ao ai le tatou taulaga. Aua le toe aoa tatou taulaga i taga la ae ao i ipu ia lelei lapopoa. Praise God. Le isi mea faafofoga mai a o i ai le tatou na fai atu e aumai tatou ae faautupa ai. Ae, ae aumai ia mea guki faapea, aumai loa lea o mea guki ia. E te iloa e oe lou le faamaoni na fai atu ekalesia. Aumai pepa poko e lapopoa. Ia, e iloa lelei, ae vaai aumai ia mea e le e eseese magai. Ia tasi, e leai ni magai e eseese. Mai popcorn. Ia se i vaai, e iloa ai le faavalevalea, aumai le ma a a mai ia pepa i ngā pau lea o le mea. Glory, hallelujah. Hallelujah. Ia le Alii. Nane. Mike, Margaret. Mike. Glory. Hallelujah. Tofu mai le aiga ma le pepa panko. E kasi lava le pepa ponko e fea pae vai e fea ko pepa ponko e le oo foi le pepa ponko. O le ala lau kaulaga la e sau e, e lafu. Tā ma le tatou pese la sauni a ona tatou taulaga tamā. Ia matou faalogo i le matagofie o oe i lenei taeao. A o lolou mai lou lagi faalogologo i le uiga. Haleluia o manuia. Ia matou lau faamanuia lau ekalesia ma le fuafuaga a le tagata ma lana polokalame i lana taulaga, uma taulaga siva, uma taulaga pese, uma le taulaga faafeiloai, uma le taulaga faalogologo. Ae le a matou alo atu le Alii e ao se taulaga, haleluia, o sefuluai faamanuia i loto o lau fanau ina ua faalogologo i lau upu. Matou valaau foi le Alii mo le faatinoga a le fanau tapena e momoli ai le feau a nanei, ia i ai le manuia o lau afio, ia i ai le pai a lau afio faatasi mai ia mo i matou i le taulaga a lau fanau o le aoina. Foi atu le viiga ia te oe. Haleluia, faamanuia au auauna o galulue i lenei taeao. Amene ma amene ma amene. Hallelujah. Ia ave le pati e viia le Atua. Ia, taimi o taulaga. Praise God. Ia, tātou alaala mai, matou soso atu i luma o lau afio, afe atu lenei vaega ina o le a tuua lau whanau, valaau i lau afio, i ai lou agalelei, i ai le paia lau afio. Sausau le ala i le mana o lou toto agai atu ou tagata ma le olioli ma le fiafia ina ua matou faalogo i lou siufofoga fetalai mai. Viia lou suafa lo matou Tama, tupu ma ola le Alii e le Ekalesia ina ua faalogo ma aai ma feinu i le areto ma le uaina i lenei taeao. O lau upu faauuina ma le Agaga Paia ua tō mai i o matou loto, matou te fiafia ai. Foi le viiga ia te oe, foi le faamanu ia te oe, Haleluia. Faamanuia lau auauna faifeau mafuta i lenei ituaso, talo foi mo le afiafi anei nei. O i ai le faamoemoe o le Ekalesia. Haleluia. I le la itu atu o le tovine matou te mafutafuta ai. I ai au faamanuiaga ma i ai le pai a lau afio. Iu i lau afio le viiga lo matou Tama. Ia o le matou tatalo lea i lenei taeao. Sausau le ala i le mana o lou toto pe a taape atu ou tagata. Faamanuia ia te i latou. Ona o Iesu. Faamanuia le team, faamanuia ministry eseese o lenei taeao. Ua matou aiga, ua matou mafuta lenei taeao, faamanuia atu lau afio. Faamanuia foi lau afio i lau auauna. Haleluia. Agalelei mo le sauniga i le afiafi a nei. Faamatala loto lau afioga paia i o mea uma i lou viiga ona o Iesu. Amene ma amene ma amene. Faafetai, faafetai, faafetai.